الحمد لله واهب العطية، والصلاة والسلام على محمد خير البرية، وعلى آله وصحبه ذوي النفوس الزكية. أما بعد، فيا أيها الحاضرون رحمكم الله، اتقوا الله وأطيعوه لعلكم ترحمون. Yang mulia, terutama sekali kepada gurée geutanyoe bersama, Teungku Imum Syik Masjid, bersama seluruh panitia masjid, dan yang mulia pula kepada seluruh gurée-gurée babandum, dan kepada seluruh hadirin kaum muslimin jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nibak uroe nyang mulia nyoe dan nibak keuseumpatan nyang singkat nyoe, lôn tuan kutip saboh naseuhat melalui hadis Rasulullah yang geubacakan hadis tersebut oleh Imam Al-Ghazali untuk menasehati murid-muridnya, yang meutuléh dalam kitab Ayyuhal Walad. Neukheun lé Imam Ghazali bak murid, "Ayyuhal walad, wahai anak, min jumlati ma nasaha bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ummatahu, qauluhu alaihi salam." Sebahagian daripada kumpulan hadis yang geunasehatkan lé Nabi hadis tersebut kepada tanyoe umat, di antaranya kheun Nabi alaihi salam, peue atra neukheun lé Nabi, "Alamatu i'radillahi ta'ala 'anil 'abdi isytighaluhu bima la ya'nihi." Tanda-tanda berpalingnya Allah Ta'ala daripada seorang hamba, isytighaluhu bima la ya'nihi, berbimbangnya hamba itu dengan perkara yang tidak penting perkara itu untuk hamba. Tanda-tanda berpaling Allah, atau meunyoe tapacéh lom, tanda-tanda Allah hamé geu-eu tanyoe lé. Lé geutanyoe ka mulai le sibuk, ka mulai sibuk geutanyoe deungon pekerjaan, perbuatan yang tidak bermanfaat perbuatan tersebut kepada geutanyoe. Karena donya nyoe keu teumpat meuseunang-seunang, donya nyoe teumpat geutanyoe meutanaman, nyang tanaman tanyoe pula akan geutanyoe meukat singoh di akhirat, nyang akan geubloe hasil nyan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tanaman nyang geumaksud adalah ibadat. Meunyoe meunan nyang na manfaat geutanyoe lam donya nyoe, itulah ibadat. Apapun pekerjaan yang kita lakukan, sekiranya itu menjadi ibadah, supaya ada nilai tanyoe singoh bak Allah, dan supaya buet nyang tanyoe kerjakan itu bermanfaat kepada geutanyoe. Apabila buet nyan na manfaat di akhirat, maka geukheun buet nyan manfaat keu geutanyoe 'oh takerjakan di donya. Dan apabila hamba itu ka mulai sibuk abéh watée keupada buet nyang hana manfaat, artinya kon bak buet ibadat, inan abéh watée, maka itulah sebagai tanda Allah sudah berpaling daripada geutanyoe. Meunyoe Tuhan berpaling daripada tanyoe, Tuhan hamé lé geu-eu tanyoe, nyan adak tameudoa pih meujungkat-jungkat tameudoa, nyan doa geutanyoe hana geutueng lé Allah. Adapun geudeungoe tapi tidak dikabulkan. Adapun dikabulkan, tetapi tidak ada manfaat, bahkan kadang nyang geukabulkan nyan membawa malapetaka dan laknat bagi geutanyoe. Lagée geutanyoe trok sidroe ureuëng nyang meulakée bak geutanyoe, ureuëng nyang meulakée nyan ureuëng nyang hamé ta-eu lé tanyoe, ureuëng nyang ka beunci ruman teuh. Maka teuntée jangankan taneuk kabulkan permintaannya, meusu jih mantong han tadeungoe. Nyan ureuëng beunci ruman nyang meulakée bak geutanyoe. Jangankan taneuk jok ata jilakée, su jih mantong hamé tadeungoe. Teukeudi kadang tajok, kon tajok kareuna ikhlas, tajok peusaho. Kadang-kadang tajok lagée lakée, tapi tajok dengan cara yang tidak sopan. Adakala tarhom watée taglawa bocok, pajak beugadôh lé. Adapun le tajôh kon deungon wajah nyang rumét, tapi deungon wajah geutanyoe nyang hana paih sagai, sehingga le tajôh takheun boh jak beugadôh bèk lé meugisa-gisa. Begitu pula Allah di saat geutanyoe hamé lé geu lé Allah tameulakée bak Allah, nyang ata talakée nyan han geubri lé. Teukeudi geubri bukan pemberian nikmat, tapi pemberian itu hakikatnya laknat. Sehingga watée keudika le tateurimong peue nyang Allah jôk geutanyoe tapakék ata pemberian Allah keu meutamah toe ngon Allah, meutamah jiôh laju-laju deungon Allah. Neu ureuëng hana seumayang, ibadat meulimong tan keu Allah, meugeuturi tan Allah. Geudeungoe Allah bak khutubah Jumat, geudeungoe Allah bak majlis taklim atau bak dakwah-dakwah. Meunyoe bak iéleumé, ngon iéleumé jih hana geuturi Allah. Seumayang cit tan, lam ulée geuh keureuja, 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 keureuja. Geumeulakée lé bak Allah, neubri Allah raseuki. Ngon Allah hana pernah geupeugah hubungan. Tapi bak Allah geulakée peue nyang peureulée. Maka sigoe dua hana geuteurimong kareuna berulang kali geulakée bak Allah. Nyang sesuai lagée kheun Nabi, "Man jadda wajada." Soe nyang sungguh-sungguh dia akan mendapat, maka geubri. Tetapi watée geubri raseuki oleh Allah, nyan raseuki nyan bukan membawanya itu dekat kepada Allah, tapi meutamah jih jiôh deungon Allah. Maken le geubri raseuki, meutamah jiôh laju ngon Allah. Meunyoe beureukan hana seumayang. Nyoe watée keudika geubri raseuki, imeukat ka gét lagot, kon seukeudar hana seumayang, jakeuet-jakeuet hana lé iboh, haji hana ijak, dan ureuëng nyang membutuhkan pertolongan lagée fakir dan miskin hana lé bantu lé. Nyan menandakan raseuki nyang jiteurimong bukan raseuki, tapi laknat pada hakikatnya. Pakon nyang mungken jeuet keu saboh patokan, jeuet keu saboh perhatian tanyoe, mungken Allah ka berpaling daripada tanyoe. Watée nyan duek ju sidroe introspeksi diri, pakon Allah berpaling daripada lôn, maka kalon droe keudroe pat teuh le habéh watée tanyoe jinoe. Pat teuh le tahabiskan watée. Apakah bak buet nyang bermanfaat atau kon bak buet nyang bermanfaat? Lé nyan neusambong lé Nabi lom, "Wa inna mri'an zahabat sa'atun min umrihi fi ghairi ma khuliqa lahu minal ibadah, la jadirun an tatula alaihi hasratu." Dan bahwa sungguh seseorang zahabat sa'atun, hilanglah waktu min umrihi daripada umurnya. Habéh watée seseorang itu fi ghairi ma khuliqa lahu minal ibadah, pada bukan barang yang diciptakan seseorang itu baginya barang. Kuatra barang tersebut geubayan di sinan lam hadis minal ibadah, barang nyang maksudnya adalah ibadah. Seseorang itu habis waktu pada bukan ibadah nyang geuciptakan tanyoe lé Allah untuk ibadat. Óh watée ka na lam donya, habéh watée kon keu ibadat. Nyang padahal tanyoe geuciptakan lé Allah lam donya untuk ibadat. Óh watée trok lam donya, tapeuhabéh watée kon keu ibadat. Keupeue cit keu laén nyang kon ibadat, teuseurah apa saja. Nyang pokok kon ibadat. Duek bak keudè kupi na meujeuem-jeuem, meu'en HP, meu'en wifi, kalon game, meu'en game dan sebagainya, atau sibuk deungon ta-chatting-chatting ngon melalui inbox ataupun WA nyang hana meutateupeue, peue takheun nyang hana faedah meulimong pih. Bak chatting-chatting nyan, meu'en game, atau duek inan peugah haba ceurita bah-bah jameun, nyang padahai cukup le keuwajiban nyang gohlom tatunaikan, seumayang meutaloe tinggai, tapi gohlom tapakék watée untuk taqadha, habéh watée bak nyang hana peureulée. Tajak bak keudè kupi meujeuem-jeuem habéh watée. Tajak meu'en lé tawék-wék ngon Honda meujeuem-jeuem habéh watée. Nyan watée nyang ka habéh nyan teuböh kon bak ibadat. Ingat, kheun Nabi, "La jadirun an tatula alaihi hasratuhu." Itu sungguh patutlah bahwa panjang atasnya orang itu penyesalannya. Nyan seumaken le watée teuböh kon bak ibadat, seumaken treb peunyesalan, seumaken brat meunyeusal tanyoe singoh óh watée tawoe bak Allah. Di alam barzakh inan nyata meunyeusal, meusambong tumboh keudeh sampoe uroe kiamat. Karena setiap detik yang berlalu, apabila watée tanyoe tapakék kon keu ibadat, itu dipertanyakan oleh Allah. Ho kamé watée nyan, peue ka peugét. Sedangkan ka tameuninggai tawoe bak lôn cukup le keuwajiban nyang lôn undakkan, tapi gohlom seuleusai kamoe keureujakan, mantong na tinggai utang ngon lôn. Seumbahyang 20 thon ka kakeubah, meusaboh gohlom kakaba. Puasa Ramadhan na 5 thon kakeubah, gohlom kakaba meusiuroe pih. Haji ka lheueh kupeue haji, harta ka kubi sampai maté keu lam status kaya. Tapi jangankan ka neujak haji, meukat daftar gohlom na. Kalian ka meukat nam 5 thon, ka meukat 5 thon trok jakeuet, meusigoe tan kaboh jakeuet. Putra buet ka peubuet. Ho watée ka ba, sampai seumayang hana keurumpok qadha, puasa hana ka qadha, haji hana ka teumé jak, jakeuet hana ka teumé boh. Peue han sép watée? Padahai watée ka kubi leubeh. Keubukti leubeh, le ka pakai kon bak ibadat. Nyang keunan geupeuleumah azeub di ateueh maksiat, di ateueh buet nyang lalée tanyoe kon bak ibadat, nyoe pat jok balasannya, itulah neuraka. Nyang keu bak watée nyan geutanyoe meunyeusal, seumaken le teuboh umu kon ibadat, seumaken brat meunyeusal tanyoe di alam barzakh. Hadirin kaum muslimin jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah. Cukup ramé saudara-saudara geutanyoe yang mereka sudah duluan meninggalkan dunia daripada geutanyoe. Kok brat ka awai ureuëng nyang geuwoe bak Allah. Dan na nyang saleh, na nyang taat, na nyang maksiat kepada Allah. Yang mereka yang maksiat kepada Allah di alam barzakh saat jinoe teungoh merasa penyesalan yang amat dahsyat akibat siksa yang mereka rasakan, penyebabnya gara-gara mereka le teuboh watée kon bak ibadat. Sehingga dalam kitab Ayuhal Walad geuceritakan, iteubiet su bak babah ureuëng nyang maksiat watée geuazeub, lagée iteubiet tutoe lam babah ureuëng kafé singoh di uroe akhirat. Apa kata mereka yang menyesal di alam barzakh? Mereka menyeru memanggil Allah, "Rabbi farji'na na'mal saliha." Ya Allah, neupuwoe lom kamoe keunoe donya, kamoe keureujakan amal saleh, kamoe qadha seumayang, kamoe qadha puasa, ya Allah, nyang tinggai. Tapi Allah spontan geujaweueb, "Ya ahmak, hai bangai hai, min hunaka taji'u, i kah dari ideh kajak keunoe bak lôn, trok keunoe bak lôn ka lakée gisa lom keudeh. Pungo kah, seudeh kah, han sép pikeran kah? I kah dari donya kajak keunoe bak lôn, masa trok keunoe bak lôn ka lakée gisa lom keudeh donya?" Peue jih nyang meunyeusal keu that-that? Seumbahyang, ya Allah, tinggai hana meurumpok qadha. Peue lom? Puasa, ya Allah, meutaloe tinggai hana meurumpok qadha. Teuma watée kubi 60 thon, 50 thon, hana ka teumé qadha puasa, hana ka teumé qadha seumbahyang, sampai trok keunoe baru meunyeusal, apakah di dunia tidak meunyeusal? Lalée lôn, ya Allah, ya ahmak, hai bangai hai. Min hunaka taji'u. Dari sideh kah kajak keunoe, pakon trok keunoe ka lakée woe lom keudeh. Maka dari sideh kon ka teumike beusép, watée trok keunoe bak lôn, bék na lé bahasa lakée woe lom keudeh. Makanya keuseumpatan hadirin jamaah Jumat nyang geubri lé Allah keupada tanyoe nyang mantong udeb. Maka meunyoe le tapakai bak teumpat ibadat, insya Allah hana meunyeusal watée tawoe bak Allah. Tapi ingat, seumaken le teuboh watée kon bak ibadat, seumaken le, seumaken panjang, an tatula alaihi hasratuhu. Seumaken panjang peunyesalanmu deungon Allah singoh watée meuninggai. Mulai phon bak sukruet mawöt inan ka mulai deuh, tamong lam kubur di alam barzakh, tumboh keudeh di uroe kiamat, nyang peunyesalan nyang hana peunghabisan, watée tamong dalam neuraka. Na'udzubillah min zalik. Lé nyang geusambong Nabi lam YouTube, "Wa man jawazal arba'in wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi, falyatajahhaz ilan nar." "Wa man jawazal arba'in," soe mantong ureuëng nyang umu gobnyan meulewati 40. Meunyoe taeu dalam kitab Ayuhal Walad, "Wa man jawazal arba'in," inan geuseubutkan hadis. Lôn baca dalam kitab Syarah Ayuhal Walad, geuarti geutamah lom inan, geubri peumahaman, soe mantong ureuëng jawazal arba'in, orang yang melewati 40, putra 40. Lam Syarah Ayuhal Walad geuartikan min umrihi. Soe mantong ureuëng nyang meulewati umu 40 thon. Umu geutanyoe ka ilingkeue 40. 40 thon leubeh siminét, 40 thon leubeh siuroe jih, pokok jih ka lewat, ka ilingkeue 40. Walam yaghlib khairuhu ala syarrihi, dan tidak menang kebaikannya atas keburukan. Ôh tatimang-timang, ôh tacék-cék, gét ngon brok, mantong le brok. Talo gét. Umu ka ilingkeue 40 tidak menang kebaikannya atas keburukannya. Mantong le keburukan ketimbang kebaikan. Ôh tatimang na keburukan sekitar 70%, kebaikan 30, nyan berarti mantong le brok ngon gét. Sedangkan umu ka lewati 40. Kheun Nabi, "Falyatajahhaz ilan nar." Maka hendak buat persiapan dirimu ilan nar, masuk dalam neraka. Nyan spontan Nabi geuthok palée ju. Meunyoe umu ka ilingkeue 40, mantong le brok ngon gét, nyan ka jeuet persiapan lôb neraka ju. Hana lé geupeugah Nabi tamong syeuruga. Tidak ada lagi harapan tamong syeuruga. Kontan geupeugah Nabi tamong neuraka. Pakon meunan Nabi geugaréh? Karena 40 nyan, oh takalon dalam kitab buah tasawuf atau dalam kitab tauhid, nyan umu 40 nyan umu nyang ka geuthok palée lé agama geuhuköm keu tuha. Geukira tanyoe tuha bak agama 40 thon. Nyoe tabaca dalam kitab tauhid nyan tentang masalah iman kepada para rasul, iman kepada para nabi. Inan jeulaih geupeugah, proses geuangkat keu rasul nyan melewati daripada nabi. Dari phon geuangkat keu nabi, dari nabi baru beranjak geuangkat kepada rasul. Dan tidak ada rasul nyang geuangkat jeuet keu rasul sigohlom menjadi nabi. Umu nyang geuangkat jeuet keu nabi 25, dan umu nyang geuangkat jeuet keu rasul umu 40. Dan tidak pernah Allah mengangkat seorang rasul kecuali di usia tuha. Tidak pernah Allah mengangkat seorang nabi menjadi rasul kecuali di usia tua. Padum usia tuha? 40 thon. Maka tidak ada seorang nabi nyang geuangkat jeuet keu rasul meunyoe gohlom trok umu 40. Maka umu 40 nyan umu tuha. Ka tuha geukira. Dan sigohlom usia tuha, mantong na tingkatan-tingkatan, level-level droe teuh dalam cara mudeb. Dari phon lahé, na geukheun istilah jih dek bayée, adek bayée. Mantong aneuk miet, mantong sabi. Sabi itu meranjak eunteuk keuneuk-keuneuk balek, geukheun deungon istilah bahasa kitab murahek. Nyan umu nyang gohlom, nyang garab-garab keu balek. Eunteuk ka balek. Watée keutika ka balek, meunyoe istilah bahasa geutanyoe siuroe-uroe kheun remaja. Masa remaja. Nyan teungoh su'um-su'um that nyan. Peue-peue kalon galak, peue-peue kalon hawai. Nyan ata nyang galak jih tiep ata meulhôi item nyoe. Nyai keubah ha nyan. Adak beubrok tapeugah hai patéh nyan. Teutai peubuet. Maka di ureuëng di usia remaja, umu 18 thon, 19 thon, 20 thon, nyan teungoh su'um-su'um that nyan badan. Nyan tapeugah eunteuk nyan dosa nyan hareuem, nyan piep ganja hareuem, peubloe sabé hareuem, nyan meu'en chip hareuem, nyan hana deungoe nyan. Dan secara adat wajar, mereka mantong bergelimang dengan maksiat, darah mantong su'um, tuboh mantong sehat. Dan secara adat, pada adat, mantong na harapan tobat bak watée tuha, nampak preh. Alah tamaksiat watée muda, tuha tatobat tu. Ka habéh masa remaja, itamong masa dewasa beranjak daripada 30. 30 thon keudeh keu 40. Nyan masa dewasa, mantong cit lé maksiat. Secara adat, pada adat, nampak preh saboh teuk. Preh tuha tu. Tak ada tamaksiat jadi tuha, tengok hai dia muat taubat. Ka itamong umu 40, nyan ka itamong umu tuha. Mantong gohlom le keubaikan, mantong le maksiat. Taubat hana, maksiat cukôp na jai, keubaikan mantong di, ka itamong usia tuha, pajan geutaubat? Pat geupreh lom. Meunyoe masa remaja geumaksiat, nampak preh watée dewasa tu. Lam masa dewasa geumaksiat keupada Allah, nampak preh bak watée tuha tu taubat secara adat. Man ka itamong masa tuha mantong geumaksiat, pat geupreh lom, abéh tuha pulang, nyang keu maté. Berarti lagée-lagée geusindir lé Nabi, muphom jih, meunyoe ureuëng ka tuha hana perubahan, maka tidak ada lagi perubahan. Meunyoe han geutém ubah droe geuh. Kecuali maté nyang mengubah gobnyan tu. Meunyoe ka maté lom, pane na ubah lom. Hana lé keuseumpatan beurubah. Maka itulah makna kheun Nabi, "Wa man jawazal arba'in," soe ureuëng nyang umu keu 40, "wa lam yaghlib khairuhu ala syarrihi," umu gobnyan hana le, tidak banyak kebaikan di atas keburukan, mantong le keburukan, "falyatajahhaz ilan nar." Ka keuh hendak peugét persiapan diri untuk tamong neuraka. Nyang keujeuet nyan bèk na peuhék ulèe droeneuh. Maka jih lôn hana that lam tham-tham lé ureuëng tuha nyan nyang lukit-lukit HP bak keudè kupi. Oh, ka putéh, misè-misè ka putéh. Bulèe-bulèe mata ka putéh. Sang prediksi lôn meunyoe dunan taeu bulèe ka putéh, sang meunyoe teukeudi na bulèe bak tuboh barangkapat iduek habéh putéh mandum. Tapi mantong na peukateung yakin kacamata ngon kalon-kalon HP, Quran tan jeuet baca. Mantong na pikiran kir kacamata kalon HP kon untuk kalon kitab. Bak beuet hantom pernah deuh. Alasan sakét, halangan dan sebagainya, tapi bak duek inan. Duek ngon-ngon kadang-kadang cit geumupat, eu TV, nonton HP meujeuem-jeuem. Peudeh mata-mata, geusampoh mata, pakèk lam kacamata, kalon lam HP. Fatihah tan bèrèh lom, abéh watèe ginan. Nyan meunyoe tatem jak peugah mantong, na teuingat na keu maté. Nyan teungoh geulukih HP keu jaroe. Hai, peue han teuingat teuh. Na yo keu maté. Hai, peue han yo keu maté. Mana taubat? Hai, takalon ilèe teuh. Bèk ka baru lôn deungon ku nyoe. Nyoe geutanyoe beudôh nyoe. Nyan ban hana perubahan lé. Mantong meudoa bak Allah sagai. Nyoe ka lingke-lingke peuet-ploh mantong gohlom ubah akai geuh, tameulakée bak Allah mantong beuna perubahan. Dan ingat beuh, meunyoe hana ikhtiar droe teuh, meunyoe hana lam beunak até keucil ingin beurubah, talakée tulông bak Allah, Allah tidak akan geutulông tanyoe. Beukira tanyoe sombong Allah. Nyoe droe-droe nyang tinggai-tinggai seumayang, na akui tinggai seumayang. Nyang tinggai puasa, taakui lam beunak até tinggai puasa. Dan adakah kata hati tanyoe, hati keucil berbicara, "Ya Allah, cukup lôn tinggai seumayang. Neubri ya Allah keuseumpatan keu lôn untuk lôn qadha, taubat, neupeutaubat lôn." Adakah kata-kata hati lagée nyan bak até geutanyoe? Talakée bantu bak Allah, "Ya Allah, neupeutaubat lôn." Na tanyoe ikhtiar nyan, na bak até teuh. Watée keudika ada ikhtiar tu, berarti kana harapan lé, kana bungong-bungong ingin berubah. Maka di sinan keuh Allah akan geubuka rauh untuk perubahan tanyoe, bahkan Allah akan geubantu tanyoe untuk bertobat. Hingga geubi sakét, bak geubi sakét, teuingat keu maté, bak teuingat keu maté, teuingat keu dosa, teuingat keu dosa, langsung bertobat. Nyoe kadang lam até keucil tidak pernah memohon bantuan bak Allah untuk tayue tobat droe bak Allah. Tobat hai tanyoe. Hai tatobat keudroe teuh. Nyang keu sering tabaca doa, kadang-kadang doa tabaca arti hana teupeue dong. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina, wa tub alaina. Peue arti wa tub alaina? Wa tub, ya Allah, neupeutaubat olehmu alaina di ateueh kamoe, innaka antat tawwabur rahim. Itu menandakan peue atra lam doa geutanyoe. Kon tanyoe ingin taubat keudroe, bak Allah talakée keu geutanyoe beugeutem peutaubat. Sehingga Allah ilhamkan penyesalan, di sinan keuh tanyoe akan bergegas untuk bertobat kepada Allah. Nyoe nyang mantong na kesempatan. Bék sampai menyesal, bék sampai meuninggai geutanyoe. Kata-kata nyang pernah geukheun lé ureuëng-ureuëng awai, "Rabbi farji'na na'mal salihan." Bék sampai terulang keulai kata-kata nyan bak babah geutanyoe. Watée tawoe bak Allah, karena le that kewajiban nyang geutanyoe tinggalkan, tetapi sampai maté gohlom meurumpok bayeue dan qadha. Tausahakan mantong watée meuninggai bék le that utang teuh. Nyoe watée maté utang dua boh secara garis besar, utang dengan manusia dan utang dengan Allah. Mantong kubah mantong utang, utang pu cit bék na utang teuh. Cit bék na utang teuh. Meunyoe ingin tanyoe keubah mantong, kadang-kadang jeuet takeubah utang, utang manusia mantong, tapi beuna hareuta ngon bayeue. Bék inoe mutang galak bayeue hai. Cukôp le peubah singoh nyang akan tapeutupat deungon Allah. Jangankan masalah utang, masalah aneuk, masalah peurumoh, nyan ngon watée mantong nyang teuboh kon bak ibadah, per detik watée teuboh nyan, per detik geupeurtanggong-jawabkan. Bak droe teuh geutanyong, padum thon kubi umu ku lam donya, ho ka pakék? Meunyoe jinoe tatanyong kan, le tuwoe teuh. Nyoe geutanyoe dari phon bunoe teubiet mata uroe, ho-ho na tajak, pat-pat na taduek, puta-puta na tapeugah. Ci ingat sigoe. Nyan laju tuwoe teuh. Hana teuingat kule, le that pat kudu. Tapi di akhirat hana arti lé nyan, hana beulaku lé tutoe nyan. Watée geuingat Allah, ci ingat-ingat padum thon ka umu keuh. Oh, hana teuingat lé Allah, hana istilah nyan. Ubena ingatan tanyoe bandum geukeumbalikan, maka tidak ada mubé doi po pih buet salah tanyoe nyang tidak pernah teuingat tanyoe. Bandum teuingat. Nyang meunan nyang meutuléh lam kitab Kasyful Ghummah. Ubena ingatan geutanyoe lam kubu kon geukeumbalikan bandum. Geukeumbalikan bandum. Pajan nyan watée geuwoe ureuëng intat jeunazah lé geuseumiyueb geuwoe lhée boh langkah, nyoe gohlom geutamong Mungkar wa Nakir, geutamong lé malaikat Rahman. Nyang inan keu geucatat ubena keubaikan dan keuburukan, maka hana istilah lupa. Bandum teuingat, bandum geukeumbalikan ingatan geutanyoe. Man jinoe pakon hana malée ngon Allah, karena dosa tapeubuet le ka tuwoe teuh. Pakon geutanyoe meurasa gagah bak tajak tabalak honda sang lagée jalan droe teuh, teutai moto sang lagée hana meuninggai-meuninggai dilée. Tena péng sang lagée tanyoe ureuëng saleh tapeugah droe teuh, hana hi berdosa dengan Allah, karena seluruh keburukan yang sudah kita kerjakan, bandum ka lheueh geutanyoe lupakan. Ka tuwoe teuh. Nyang gét teuingat peue, keubaikan tanyoe keu gob nyan cukôp gét teuingat. 5.000 tajok péng keu ngon teuh, 20 thon mantong teuingat teuh. Nyang deungon ni sijuta siteungoh ka ibi péng geutanyoe, ka tuwoe teuh. Nyan keuh nyang salah. Roh tajak ingat, ata hana peureulée ingat, nyang geuyue ingat itu dilupakan, nyang geuyue lupakan itu yang sering tanyoe ingat. Padahai keubaikan tanyoe keu gob, lupakan. Keuburukan gob keu geutanyoe, geuyue lupakan. Keupeue? Nak bék deundam keu gob. Nak bagah tapeumeu'ah, awai lakée meu'ah. Tapi peue cit nyang geuyue ingat, keubaikan gob keu geutanyoe, nyang beutaingat. Sunat geuyue balah keubaikan deungon keubaikan. Kalian peue lam geuingat keburukan kita kepada orang lain, nyang geuyue ingat. Neutakheun keu gob taingat, keu soe tatakheun, pat takheun, peue takheun. Keupeue watèe talakèe meu'ah ka meu'oh teuh. Ka peumeu'ah lôn, beuh pakon bak khauri baroesa nyan keunan limong tueng ka u likot, ucareuek gata lam kawan ramé, bah ikeue pak geuchik lom, ka peumeu'ah dosa lôn beuh. Jadi geuyue ingat keburukan kita kepada orang lain supaya nak mudah talakèe meu'ah. Kita habéh tuwoe tu, tateunak gob jukuk lôn tuwoe mandum. Nyang keujeuet watèe meurumpok ngon ureueng raya, sab surung jaroe. Lahé batén beuh, lahé batén. Hebat pageue jak acai. Peue lahé batén nyan. Man éh jeuet dapat ureueng nyang ka kheun ka. Taeu lah cara kheun pakriban. Ka meuri jilat tok meu'ah até hana. Meu'ah lôn lahé batén. Ka kheun. Biar ya musu. Nyek ngon su lagèe nyan geusurat tanda hana meu'ah aju. Walaupun man kheun ka na bagah aju. Ka teuh amat jaroe gob na teupeuleueh-peuleueh. Peumeu'ah lôn, peumeu'ah lôn, ka hai, ka hai. Nyan hana nyan. Ka neuku hana teu'oh neuku lateh, ka lateh lagèe nyan bèk peugah. Na lôn rumpok saboh syair lam Bajuri meutuléh, "Innal lisana dalilun ala qalbi." Lidah itu tunjukan di ateueh kata hati. Pakiban lidah, itulah até. Tapi ada laén lom. Tapi nyan kiban phon lidah, peue lagèe peugah lagèe nyan. Hai tahuköm nyoe lagèe nyan, tapi nada peugah jih kiban. Na ladôm ureueng ka lôn peumeu'ah. Ikhlas ju, meuri ju. Ladôm ka hai. Nyang meunan cara kheun, na meu'ah tidak. Maka taingat-ingat, peue na salah keuburukan tanyoe ateueh gob. Keupeue nak mangat talakèe meu'ah, nak musoe ureueng. Nak simban talakèe meu'ah, peugah. Kadang talakèe meu'ah, nyoe meu'ah ubena salah lôn, padahai ingat peue salah ureueng, tapi hana taucapkan. Di ureueng nyan geukheun, ka lôn peumeu'ah. Bisa jadi lam ulèe ureueng seuôt ka lôn peumeu'ah, di gobnyan geupeumeu'ah mantong pulen, pulen, pulen. Ya ikheun keu lôn baroesa nyan hana meu'ah, kan bisa jadi. Karena geutanyoe hana tarincikan satu persatu. Maka oleh karena nyan, ubena nyang menyangkut dengan donya, tinggalkan di donya, bèk teuba masalah donya keudeh u alam barzakh, tapi geutanyoe peutik keuntungan di donya untuk tapuwoe keudeh u alam barzakh dan tateumé meukat singoh di akhirat. Teuh, itulah ibadah, maka jadikanlah watèe nyang na bak tanyoe beujeuet keu ibadat, adak taduek bak keudè kupi beumeurumpok pahala, taduek lam meuseujid beumeurumpok pahala, adak taék honda tajak meu'en beumeurumpok pahala. Imam Ghazali ka lheueh geupeurunoe cara meuudép keu geutanyoe, supaya geutanyoe setiap hari dan malam taéh taduek tadong tajak lam seulalu ibadat. Nyan Imam Ghazali ka lheueh geupeurunoe pakiban cara dan pakiban taniet, nyan na meutuléh dalam kitab Ihya Ulumuddin. Coba geutanyoe murajaah kembali kalian dalam kitab tersebut, nyang hana muphom tanyong bak gurèe-gurèe. Beuôt teuh geusambong lé Imam Ghazali, "Wa fi hazihi nasihah kifayatu ala ahli ilmi." Nyoe naseuhat nyoe meulalui hadis Nabi, kifayatun ala ahli ilmi, beumeumada, beusép nyoe keu naseuhat keu geutanyoe ureueng nyang na ileumèe. Nyoe geutanyoe mandum na ileumèe teuh. Cuma ileumèe tanyoe tafawut sagai leubeh-leubeh kureueng. Ladôm na geujak beuet, nyoe keu mandum na ikot pengajian. Hana lôn jak beuet meusigoe, neuku bak Jumat ka na neujak. Nyan nyang geusampaikan lé khatib bak mimbar, itulah ilmu agama. Nyoe keu na ileumèe, bandum na ileumèe. Meunyoe geutanyoe taakui droe teuh na ileumèe, walau beuôt keudeh. Nyoe hadis nyoe, naseuhat Nabi keu umat nyoe, kifayatun. Sép nyoe mantong, hana payah ipeuingat lé ureueng laén. Mungken kadang meunyoe ureueng laén peuingat hana göt tapatéh. Karena takeuleng keu buet ureueng peuingat nyan hana bèrèh. Tapi Nabi nyoe soe peugah hana göt. Allah yang menjamin Nabi itu baik dan Allah tidak pernah mengangkat seseorang menjadi nabi kecuali orang yang terbaik pada masanya dan di kalangan kaumnya. Nyan jeuet neukalon lam kitab tauhid. Nabi Musa geuangkat keu nabi lé Allah, karena pakon? Pada masa Nabi Musa dan di kalangan kaum Bani Israel, orang yang nomor satu baik Musa, maka geuangkat keu nabi. Hana laén. Pada masa Rasulullah, bangsa Nabi yaitu Arab, suku Nabi Quraisy, yang paling göt ureueng hana laén, Nabi Muhammad. Maka Nabi itu orang yang paling baik dan paling göt, Allah yang peugah göt. Tutoe Nabi itu jeuet keu pegangan tanyoe. Meunyoe tutoe Nabi nyoe hana jeuet keu naseuhat, tentu rasa hana lé naseuhat yang dapat membuat tanyoe berubah untuk yang lebih baik. Mudah-mudahan nyoe hadis nyang geubaca lé Imam Ghazali sibagoe geunasehat murid, mudah-mudahan beujeuet pula nasehat kepada geutanyoe dalam rangka udeb lam donya nyoe untuk mencari ridha Allah dan pula mencari kebahagiaan di akhirat dengan tamong dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.